batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báin, acá gorí bála asó buli hoóre. Yián to uggwá báiye ekkán YouTube or link ainné, hás gorí Arkanor mutallek, Rohingyar mutallek. Ekkán dase tamai ato ato loi, historically Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Uggwá Mog óile óit fare, Borma óile óit fare, tar nam óilde Kiyozoli. Kiyozoli ite yar age aró hokkán video clip hoiyé de, onora fúinno, hás gorí Arkanor mutallek de, Rohingyar mutallek. Rohingya, Tainda, Lumiu, en hoiyóre. Buijjó né? Sobutor sáte. Tamai historically loire Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Buzón né? Kiyozoli ite dase hoiyóre fúnai. Yar age aró duiyan tinan video clip asé tar. Yiáno uggwá interview goijjé de, ekkán video clip. Te Kiyozoli ziyán hoór, yián óilde historically sóiyi tammaingor, mani íba hoi fúnadde. Buzón né? Te iín hono Moge no zane de no, Bormaye no zane de no. Fakka gorí zane ítara. Fakka gorí zane. Rohingya hoóde íba tammaing historically uggwá Arkanor uggwá nosoli koum, Rohingya koum hoóde íba. Arakan hoóde lofzo íba uggwá din Islamottu aiccé de, dórmo Islamottu aiccé de. Buzón né? Iín Moge yó zane, Bormaye yó zane. Buzón né? Iínoré bekkúnoré luwai félaiye military hókumot adde Moge. Ítara hodún, ítarar andaze hodún tammaing history banaiyé. Zen Rohingya añárar zominor maze nai. Buijjó né? Rohingya Arkanor no, en hoiyóre ítara hodún tammaing history banaiyé de ére, ek nombor sáñt di dibo óilde Doctor M Ingya, baade Doctor H Ingya, ar uggwá ei Giyari Wiratu, hóuror boro. Hakiyotor maze iín beci bák ói aiccé de, koum boro, dórmo boro, zat boro kiba, Ma Bata party hoóde, thóuror party ókkolor torfóttu íba ói aiccé. Buzón né? Rohingya Musolman hísabe ítara dórmor maze sairgwá sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá fua, ítarar Buddhist ókkole uggwá biya gorí fare de, bosóror maze uggwá de. Tóile koum iíne ezonottú zodi bosóre sairgwá óile, hé, ítarattú ói fare de uggwá. Sairgwá sairgwá fua zodi ek family maze ítara ódde óile, kiyólla sairgwá biya gorí fare hísabe, sairgwá fua ódde óito gile, 10 bosóror maze ítarar, mani, population hoddúr bari zaiboi. Ítarar population hoddúr bari zaiboi goi. Tóile añárattú bosóre uggwá de, ítarattú sairgwá. Tóile ítarare, hé, ei Buddhist ókkolottu, Rohingyare dec iánottú fúrai felon, azai felon, ítarattú ki boni giyói, wajib boni giyói. Kiyólla Musolman hísabe sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá biya fua. Tóile ítarar 10 bosór age zaiyóre dase ítarar population hoddúr bari zaiboi goi, ítara dec ián hári loi felaibo. Ítarar addíka, ítarar niyot, ítarar mani plan óilde ián. Golot buz óilde ián. Buzón né? Ítarar dec ián, Bormar dec ián, Musolman hári loi felaibo. Musolman dec boni zaiboi. Etolla iín hás gorí Ma Bata party hoóde thóure, thóuror party torfóttu, ítarar dórmo lainottú, ei zat forok, dórmo forok íba ói aiccé de. Ma Bata party ye, ói cók gain hoiyóre dase ítara, zibá Rohingyare genocide goijjé, Buddhist ókkolor nojuwan ókkol loi koi cók gain hoiyóre baindé de ére, iín hás gorí Rohingyare dase genocide goríbolla banaiyé de. Buzón né? Koi cók gain zibá banaiyé. Yar baade Ma Bata party hoóde thóuror party deikkó, beci bák Rohingyare thóur ókkole háitte de. Buijjó né? Deikkó onora, ére foto wagera beci deikkó de. Buijjó né? Iín ói aiccé de thóuror inti. Dórmo forok, zat forok goríyore, ítarare, ítara dase ei sóiyi tamai zi kucco zolinge hoóra, iínore buzai felai, iínore azai felai, ítara hodún ítarar antaze, Doctor M Ingya, H Ingya, Siyar Ura sohódde, ei kafer híine, ei ibá plan ibá goijjé de. Buijjó né? Híin tarár gura gura fuaindóre iskulor maze foraiyé. Buijjó né? Ek jaka bosór laiggé, só military hókumot faiyé, unottu ítara húb goijjé loti. Aijja ho bosór óiye só. Ér bútore ítara gura gura fuain iskulor maze, tammain ítara zin misá hásá banaiye ín faraiyé de. Sóiyi tammain zin accíl ín luwai félai de ín, íte hoi fúnadde. Fuicco dóliye ín hoi fúnadde. Rohingya hoó de íba uggúa Arkanor nosli koum. Buijjó né? Unuye Borma hókumotor maze unu tamacá boniyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre de asé hók bekkún dil. Yahá tok ke rediyóttu ítara zate basa zaga loiyóre ítara zate Rohingya zuban loiyóre rediyóttu hóbor hoibolla de ítara mouka dil. Kiyólla dil de ítara uggúa e decór Rohingya rainda luimi de ítara dil de. Te iínore militari hókumot uçiyóre de asé zat forok dórmo forok goríyóre Arkanor zominottú mitai félaiye de Rohingyare. Iín óilde militari hókumotor de Mog. Iín. Buijjó né? Te eçe ite arekkán hotá hoiyé ba. Yu Min Aung e ki hoiyé? Hoóde Arkanor maze ze honó dórmo mane de manúic eçe tái fare Arkanor maze iín, añárar e decóitta, endilla hoiyé de ekkán hotá asé. Yían ó ainné ite eçe hotá. Buijjó né? Ite honó ekkán mane sóiyire luwai no raké. Sóiyire zahér gorí diyé de. Buijjó né? Ar bar hoór, ei Fucco Zoling ite Rohingyar sóiyi tammain, sóiyi istori de asé, duniyar montú zahér gorí diyé de. Rohingya hoó de íba Arkanor zominor uggúa nosli koum, rainda lumiyo en hoiyóre hoó de. Hotá buijjó né? Baicca maze duri diya. Hotá to beci hoiyé, añí onorare baicca gorí hoiyé dibo. Cúkran, assalamu alaikum.